Hay un secreto en los túneles de la ciudad. Luz que se ve ahí, no sé de qué. Ahí está, mirá, ahí está. Ahí está bajando el robot. 100 metros para adentro, a ver si hay una filtración o rotura. Cuando viene mucha lluvia, puede filtrar por el suelo hasta A la casa de alguien. De acá podés manejar todo igual. Ah. Subir para bajar, para cambiar la cámara, las luces. Rompe algún caño o algo, vas directo a ver y rompes justamente donde tienes que romper. Podemos reparar solo un tramo, no reparar los 100 metros, porque uno empieza a romper la calle, es tiempo, es más plata, molesta a los vecinos, sería una obra más segmentada. Me llevo casi. No sé. A ver la filtración dónde está.